Ja, tassa aallakaatitseqqinerput. Aaku. Ja. Aallakaatitseqqinerput nangipparput tassa naatsumik parrunneq aallakaatillugu nangittussanngorparput. Akunnera uffa sinnilaarlugu unikaallareerluta massakkut aallartussat siulliit aaqqissuisuninngaanniit piareeqquneqartut. Siulliit takananeereerput. Tassa aaqqissuisuni oqaatigineqarpoq. Parruttussat, naatsumik parruttussat. Unammeqatigiiaat arlariit aallartussaassammata. Taakkua erniinnannguaq Kaaleerarlu eqqartussavagut. Massakkut Ilulissat ullaatungaa pujukuttooriarluni isikkivissuarput avammut isikkivigissiartorpoq. Inuppaalussuupput oqaluffiup ataaniittut. Helena Johansen, Ilulissat. Taavalu utoqqasaat angajulliit 60-iniit ukiullit Gert Jonathansen, Tilliteqilaaq. Peter Olsen, Ilulissat. Isak Reimer, Ilulissat. Tassa taakku immikkoortut sisamaallutik aallaqatigiikkumaarput. Ataasinnguaq kiserngorsimavoq piareertussani. Tassa. Sumiinnerpa? Aallartussat piariilivipput, ataaseroor suli amigaataavoq. Taakku muttaqutit marluk. Kaaleeraq. Aap. Tassa taakku massakkut parruttussat, parruteqatigiittussat. Taagupallalaassavakka. Tassa ataaseq amigaataammat angumerisinnaavakka. Tassa arnat inuusuttut angajulliit 18-19 ukiullit naatsumut parruttussat ukuupput Aviaja Tobiassen Uummannaq 69-iminermulik. Mona Jensen Ilulissat 71-iminermulik. Taavalu Naja Jakobsen Qaqortoq 77-iminermulik. Taava parruteqatigissavaat parruttussat arnat utoqqasaat nukarliit ukuusut Nukannguaq Johansen Ilulissat 83-iminermulik. Taavalu Cecilia R. Sandgren Ilulissat 87-iminermulik. Taavalu aamma parruteqatigissavaat arnat angajulliit 50-inik 59-inik ukiullit ukuusut Rita Jensen Ilulissat 88-iminermulik, Johanne P. Tobiassen Nuumminngaanniit 90-imik-nermulik, kiisalu Helena Johansen Ilulissat 91-imik-nermulik. Taava aamma ilagissavaat utoqqasaat angajulliit, tassa angutaannaapput taakkua. Tassa ukuusut Gert Jonathansen Tiniteqilaaq 1944-mi inunngortoq, 140-imik-nermoqarpoq. Taava Peter Olsen Ilulissat 142-imik-nermulik. Kiisalu Isak Reimer Ilulissat 143-imik-nermulik. Tassa taakkua parruteqatigiillutik naatsumik parruffik inuusuttut atugaat, inuusuttut angutit atugaat parruffigissavaat. Tassa oqaluffiup ataaninngaanniit. Naak. Tassa taannaassappat imaappoq. Oqaluffiup ataaninngaanniit Nuunnguaq uiariarlugu, Qeqertannguaq Avalleq timeqqullugu, Nuugaarsuk, Nuugaarsumminngaanniit sangullutik Nuugaarsuup saqqaa avaqquteriarlugu, Qaaqqani puttaqut uiariarlugu. Utimut Nuussuataa avaqqullugu. Qeqertannguaq tunerleq timeqqullugu. Nuunnguaq uiarlugu. Maanga apuullutik. Tassa parruttussat piareerput, atiilu Aqqilu taagorneqassapput. Nukarlerniit taajussuakka. Inuusuttut 18-19 ukiullit. Aviaja Tobiassen, Uummannaq. Mona Jensen, Ilulissat. Naja Jakobsen, Qaqortoq. Taava arnat utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiulinni. Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Cecilia Reimer, Ilulissat. Taava utoqqasaat angajulliit 50-59 ukiullit arnani. Rita Jensen, Ilulissat. Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Helena Johansen, Ilulissat. Taavalu utoqqartaat angutit. Gert Jonathansen, Tiniteqilaaq. Peter Olsen, Ilulissat. Isak Reimer, Ilulissat. Aap, piareersimaleriarmata. Aallartiinnalerpakka, naligiilaariarlusi, puttaqummi, puttaqummut. Tungujortumik qajalik utiallalaarlusi. Umiatsiaqqat sillimasut piareersimaleriarmata aallartiinnassavassi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap, tassalu parruttut aallarput. Tassa Akuleriit inuusuttut angajulliit arnat taavalu arnat utoqqasaat nukarliit. Siulliit malinnaaffigineqarnerulaassapput. Arnat utoqqasaat angajulliit kiisalu angutit utoqqasaat angajulliit 60-inik qummut ukiullit. Tassa parruttunik angajullersaarut tassa Gert Jonathansen Tiniteqilaaminngaanneersoq 1944 inunngortoq. Kaleeraq, uku aallartut siulliit ukua pissanganarsinnaasut immaqa uku nukarlerniit aallartut nalilersuiffigilaassagutsigit. Tassa inuusuttut, arnat inuusuttut angajulliit Aviaja Tobiassen Uummannaq, Mona Jensen Ilulissat, Naja Jakobsen Qaqortoq. Taakkua eqqaamanngilakka kingullermik sumi qajartorneq peqataasimassanersoq unamminermi. Tassa una ilimanarpoq Qaqortuminngaanniit Naja Jakobsen 2019-imi Qaqortumi unammersuartoqarmat ilaasimassaaq. Eqqaamannginnakku tassa. Ja. Taava imaak naatsumik oqaatigalugu uku nalugakkit siulliit marluk qanoq angusaqartarneri eqqaamannginnakku. Siualaariarpata nalunarunnaassaaq kina siullinngorsimanersoq. Taava arnat utoqqasaat nukarliit Nukannguaq Johansen Ilulissat, Cecilia Sandgreen Ilulissat. Aamma taamatut oqaannarsinnaavunga. Kina siullinngussanersoq paaseriaraanni nalunarunnaassaaq. Taakku tikissimalerpata tullinnguullutik aallakaakkumaarput. Utoqqasaat arnat amigallit. Johanne P. Tobiassen peqataasarpoq. 35-49 ukiullit. Aamma ajugaasunut ilaasarpoq. Angutit. Qaannat Kattuffianni siulittaasut. Taavalu. Aap. Ja. Angutit. Ukua 50-inik, Rita Jensen. 59-inik ukiullit. Aamma taakku. Aamma. Aallaqatigiikkumaarput. Peqataasarpoq taanna. Atii taajulaarsinnaavakka. Taakkua. Miki Nuuk, Hans Christian Broberg, Ilulissat, Abel Jakobsen, Qaqortoq, Hans Christian Olsen, Nuuk, qanoq malinnaatigisinnaassanersoq. Jakob P. Enoksen, Sisimiut, Ungaaq Tobiassen, Nuuk, taava Lars angutit Larsen, Ilulissat. Utoqqasaat angajulliit. Mars Adebert, Dimitri Qilaaq, Hans Kortsik, Uummannaq, Hans Erik Kleemann, taakkua Kaalinnguaq Olsvig, Gert Jonathansen, siorna Nuummi unammersuarnermi peqataavoq naatsumik parruteqataalluni. Aamma angusarissaarpoq. Kisianni Peter Olsen taanna peqataagami ajugaajuaannangajappoq. Ja, ja. Taava Isak Reimer aamma peqataasarpoq. Ilimanarpoq Peter ajugaaqqinnissaa. Kisianni uku Gert Jonathansen, Tinit Qilaaq aammalu Isak Reimer. Taakku kinarler apuuteqqaassanersoq eqqoriarsinnaanngilara massakkut. Kisianni assut alutornarpoq. Taama ukioqalereeraluartigalutik peqataasut. Aap, suu. Taava unammiffissaanni immaqa taava taanna tassa assigissuaat. Suna? Ukua soorlu utoqqasaat angajulliit. Aap. Tassa taakkua imminnut unammissapput. Aamma pissanganassaaq parruffiup talliartornerani qanoq inissikkiartorumaarnersut. Tassa takusinnaasavut malillugit Nuunnguup avataatigut avannamut tassa tarriapput. Siulliit tarreerput, kingulliit tarrinngilaarput suli. Tassa parruttuni siulliorpaluppoq Peter Olsen. Utoqqaanerit. Ilimagisat eqqorpoq. 60 plus. Ja. Tassani ilimagisara. Siulersortaarpaluppoq. Nummer 71. Nummer 71. Tullersortaarpaluppoq tassalu arnani inuusuttut angajullerni parruteqataasoq Mona Jensen Ilulissat. Peter malippaluppaa. Ja. Pissanganaq. Qujanartumik sila atoruminerami tassa ullaaq pujoriarluni massakkut pujuerpoq, qullarluni. Siulersortimik. Nalunaarfigineqarpugut, siuttuulluni ingerlaarpoq. Angutit utoqqasaat angajullerni peqataasoq Peter Olsen Ilulissat. Kinguninnguani Mona Jensen Ilulissat. Uunallu kinguninnguani Nukannguaq Johansen Ilulissat, taakku siuttoorpalupput. Aap, siullernullu Peterimut Muunamullu tullersortaarpaluppoq. Isiginnaartunut eqqaasitsissutigissuarput. Arnat utoqqasaat nukarliit, tassani peqataasoq Nukannguaq Johansen Ilulissat. Pujortartartut, aqqusinermut pillutik pujortartassapput, isiginnaariga akornanniinngitsoq. Qujanaq. Tassa taakkua siulersortaasut pingasut parruteqatigiinni immikkoorput tamarmik. Tassa Peter Olsen utoqqasaani angajullerni 60-it sinnerlugit Kuilinni siulersortaavoq, taavalu inuusuttuni angajullerni Mona Jensen aamma siulersortaalluni. Taavalu arnani utoqqasaani nukarlerni siulersortaalluni Nukannguaq Johansen. Uku assit umiatsiaminngaanniit assilisani aamma takuneqarsinnaavoq Peter Olsen siuttuulluni ingerlaarujoortoq. Aap, soorluuna kitalaarsimagai ilani. Aamma immaqa oqarluarsinnaavoq aqqutaa nalunngeqigamiuk. Nalunngilluaqigamiuk. Immaqaluunniit sequnnerluni ingerlaarsinnaavoq. Aap. Soo. Pissanganat. Aap, tassa aaku to-tre-lu imminnut aamma qanittunnguupput. Sisamaasut aamma ungasippallaarnagit taakku malitani. Kingulliulaarnerulluni nummer 5-iusoq. Kisianni tassa imminnut maliinnavipput. Apeqqutaaginnassaaq kina nukittunerunersoq. Massakkut ingerlaarfigisaat maninneruvoq. Aap. Tassa unerikkiartora aamma immaqa tinimukarnera pisuusimassaaq. Imaq unerinnerugami. Uani assilisami siulersortaasoq ingerlaarujoortorujussuuvoq. Tappigaam kioskiammavoq. Kissartut, grillikkat. Takusinnaavara puttaqut uiagassaq uiorneqartoq. Taava malinnittuakkut marluk sanileriillutik aamma puttaqut uiagassaq uiarpaat, nummer 2-soq sangunerliorluni qaangertippoq, aammalu 3-soq 2-nngoriataarluni, 4-lu immaqa 3-nngoriataarluni. Tassa taakkua puttaqutit aamma uiartarneri ilinniagassaagamik. Qanippallaaraanni taavalu toqqaannarpallaarsimagaanni sangunerliorneq atortariaqarami. Taava Qaninaartoorpaa aajuna. Qaninaartoorlugu. Ja. Kinguarsaatiingaatsiarpaa. Ajunnginnerusaarmi suliluunniit tikinnagu avasiartukkut sangujartulereerluni maajilluni. Aajuna Peter Olsen. Ingerlalluartorujussuuvoq. Peter Olsen. Qajaq Ilulissat siulittaasuat. Amerlanersimalerpaat. Apuuffissap tungaanut ingerlaarlutik. Tassa taamaassimappat taava Peter Olsen, Ilulissat. Parruffissaq arnat inuusuttut atugaat atorpaat. Ja. Tassa imaappoq una kaajallaannariarlugu utimut. Tassa nuungaarsuk. Tassa qeqertannguaq tunorleq avaqqukkiartorsimassavaa massakkut taava nuunnguamut, nuunnguaq avaqquteriarlugu nuissapput. Tassa siornatigut utoqqasaat angajulliit parruttaraluarput suli takinerusumut kisianni tulluarsarneqarpoq. Aap, sullannguisoqarami. Aajuna Tinite Qilaaminngaanniit 140. Aap, tassa uiassaq puttarut uiarpaa. Jonathan. Aap. Eqqissiivilluni. Aana nummer qassi, 91-iuna ilaa. Ja, taamaappasippoq. 91, naa. Naak takulaarlugu. Tassa unammeqatigiiaat arlariugamik. 91, tassa Helene Johansen uiartoq takuarput. Ja. Yes. Tassa imaassimassaaq Peter Olsen angutini utoqqaanerusuni siulersortariarami taava Gertip malissimassavaa. Gert Jonathansen Tinite Qilaaq. Tassa napparsimmaviit tungaanut aajuna. Umiatsiaat imaluunniit nuungarsummiit. Aana siulersortaat taava Peter unaasimassaaq. Kinguninnguaq malinneqarpoq. Kinguneerannguani. Massakkut parruttut apuussimaleriarpata tulliullutik aallassapput. Angutit utoqqasaat nukarliit 35-49 ukiullit. Vilhelm Egede, Nuuk, Hans Christian Broberg, Ilulissat, Abel Jakobsen, Qaqortoq, Hans Christian Olsen, Nuuk, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Ungaaq Tobiassen, Nuuk, Laurits Larsen, Ilulissat, aammalu 50-59 ukiullit angutit, Max Audeberg, Tinite Qilaaq, Alkon Zeeb, Uummannaq, Hans Sera Kleemann, Nuuk, Fritz Johansen, Ilulissat, John Eliassen, Ilulissat. Tassa Ilulissat. Taakkulu piareersarsinnaagunik saneqqullattaallugit sangujuaarlutik ingerlaarput. Aap, tassa Sarfaq aamma apeqqutaasarami. Peter soorlu Sarfaq iluatsitaarsimassagaa. Malittai kingulliulangaatsiarput marluk. Tassa immaqa Rita Jensen taavalu uani arnani nukarlerni imaluunniit arnani inuusuttuni angajullerni peqataasoq. Assit ungasiani assilisat tassa Nuungaarsuminngaanniit assilisaapput suu. Aakkua ilaasa una iluliaq avaqquppaat. Aap. Suli. Tassa taakku avaqqutsisut akupigasut. Aana Piitaq. Siuttuulluni ingerlaartoq Peter Olsen, Ilulissat, qeqertannguaq akulleqquppai. Aap. Tassa nuingajanissaaq. Uku utoqqasaat eqqarsaatigalugit qajartornermik misilittagartuujuppat. Aap. Tassa taakkua utoqqasaat qangali peqataasarput. Ukiorpassuanngorpaat peqataasarlutik. Tinise Qilaarmioq siorna aatsaat Nuummi peqataangaarpoq. Kisianni tusaamasakka malillugit piniartuusimagunarpoq qajaq atorlugu. Takassa umiatsiaaraq siulersorti nuivoq. Aajuna umiatsiaat siulersortaasoq nuivoq. Tassa imaappoq Peter siulersortaagami nueqqaartuussaaq. Unammisut aallarmatali Peter Olsen siuttuugami suli siuttuuvoq. Aap. Tassa qajartortut ilikkarlugit paariaasiat aamma ilikkarnartarpoq, taavalu ungasikkaluartulluunniit takusinnaallugit kinaanersoq. Ilikkarlugit takujuminartorujussuupput, ilisariuminartorujussuupput. Paarnerit tamarmik assigiinnginnamik. Aap. Inuit tamarmik tassami qajartortut tamakku paariaasiat immikkoortitaartarami inummiit inummut. Immaqa akulikitsumik paartut imaluunniit qanoq? Tassa, suu, ilai akulikitsunnguanik qiverlutik akulikitsunnguanik paartarput. Ilai orsorlutik uunga siumut akuttulaarsuarnik. Aana Peter nuivoq. Soorlu ilisarnarpoq Peter akuttulaarsuarnik siumut peqikannerluni paarpoq. Nuunnguaq uiarikatappaa aana. Katangaatsiarsimallugu ilani. Mona Jensen, Ilulissat, Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Taavalu startnummer 90. Johanne B. Tobiassen, Nuuk. Aap. Peter Olsen apuukkiartulerpoq. Tikillugu tassa. Qiumassarneqarpoq. Aap, Peter Olsen, Ilulissat. Ilaanni katangaatsiarlugit aana apuulluinnarpoq. Aap, apuuppoq. Paatinilu qullarlugit. Angutini angajullerni, tassa 60 qummut sinnerlugu kingullerni Peter Olsen, Ilulissat, pissartanngorpoq. Taava malinnittut pingasut imminnut qanillutik. Aakkulu imminnut qaneqalutik, Mona Jensen, Ilulissat. Aap. 90. Mona Jensen, Ilulissat. Aat. Massakkut siuttuuvoq nummer 90. 90. Johanne B. Ima Johanne B. Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tullia arnani angajullerni peqataasoq, 50-ininngaanniit 59-inik ukiuni peqataasoq Johanne Tobiassen. Taava tullia. 71. 71 tassa inuusuttuni. Inuusuttuni angajullerni Mona Jensen, Ilulissat. Pingajuata normua ersinngilaarami. Soorlu imaattuussasoq. Tassa. Nakkutilliisuussasoq. Johanne B. Tobiassen apuuppoq. Mona aana aamma tikiuppoq. Aap, Mona Jensen, Mona. Ilulissat. Naana. Aammalu Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Nukannguaq Johansen, Ilulissat. Tassa arnani utoqqasaani nukarlerni peqataasoq. Nukannguaq Johansen pissartanngorpoq. Ilulissinnaanersoq. Taava apuutilersoq aamma Naalla. 37-unnguatsiarpoq. Naa. Naamik, 87. Maa tassa 87. Unammisut ingerlaarneranni normui ersigunnaalaartarami. Cecilia Reimer, ja. Cecilia R. Sandgren. Taannaasimassaa immaqa. Tassa Nukannguup unammisaa. Ja, unammisaa. Aap. Aap. Cecilia Reimer Sandgren, aamma apuuppoq. Ja, Cecilia. Aap, tassa Nukannguup Johansenip unammisaa Cecilia R. Sandgren Ilulissat normu 2-nngorpoq. Arnani utoqqasaani nukarlerni. Nummer 88. Taava nummer 88. Tikisarlerpoq. Rita Jensen, Ilulissat. Startnummer 88, Rita Jensen. Arnani utoqqasaani angajullerni. Normu 2-nngorluni. Taava nummer 69. Nummer 69-77-ilu. Aap. Ingiaqatigiikannerlutik apuukkiartorput. Nummer 69, tassa Aviaja Tobiassen. 77 Naja Jakobsen. Qaqortoq, tassa taakku apuunniupput. Unammeqatigiikkamik. Peter Olsenikkut unammeqataat aamma Iisaaq. Aap, ukua aana siullinngorpoq. Aap, apuuppoq. Aammalu unammeqataa massakkut apuulluni. Normui paasilaariarlugit. 77 siulliulluni apuuppoq. Aap, 77 tassa Naja Jakobsen Qaqortoq nummer 2-nngorpoq. Taavalu Aviaja Tobiassen Uummannaminngaanneersoq nummer 3-ulluni. Tassa taakku unammeqatigiit tamakkerput. Taava una Iisaaq. Angutini utoqqaanerni 60-ini qummut ukiulinni Iisaaq Reimer nummer 2-nngorpoq. Ukua apuukkiartorput aamma ataatsimoorlutik qaannat pingasut ataatsikkut. Apuunniupput. Tassa arnat inuusuttut angajulliusimassapput. Gerti 2-ulluni apuukkiartorpoq. Iisaaq apuutereerami Gerti 3-ussaaq. Aaku arnat. Naak. Normua takulaariarlugu. Umiatsiaararsortut inummik ataatsip marlunnilluunniit pisariaqartitsivigiussinnaavatit. 91 tassa Helena Johansen. Ikiuukkusuttut maanngarsinnaavatit. Arnani utoqqasaani angajullerni nummer 3-nngorpoq. Helena Johansen, Ilulissat. Gertilu Iisaarlu. Gert kingulliulluni apuuppoq ilaa. Ja. Aap, tassa Gert Johansen nummer 3-nngorpoq. Angutini angajullerni. Inernerit taajussuakka. 18-ini 19 ukiulinni arnani nummer 1-inngorpoq Mona Jensen, Ilulissat. 2-nngorluni Naja Jakobsen, Qaqortoq. 3-nngorluni Aviaja Tobiassen, Uummannaq. Taava 35-ini 49 ukiullit arnat. Nummer 1-inngorpoq Nukannguaq Johansen, Ilulissat. 2-nngorluni Cecilia Reimer Sandgren, Ilulissat. Taava 50-inik 59-inik ukiulinni normu etsinngorpoq Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Toonngorluni Rita Jensen, Ilulissat. Treanngorluni Helena Johansen, Ilulissat. Taava utoqqasaat angajulliit 60-inik qummut ukiullit. Normu etsinngorpoq Peter Olsen, Ilulissat. Toonngorluni Isak Reimer, Ilulissat. Treanngorluni Gert Jonathansen, Tiniteqilaaq. Massakkullu piareersaqqussavagut angutit nukarliit. Utoqqasaat nukarliit, 50-inik 49-nik ukiullit. Vilhelm Egede, Nuuk, Hans Christian Broberg, Ilulissat, Abel Jakobsen, Qaqortoq, Jakob Olsen, Ilulissat, Hans Christian Olsen, Nuuk, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Ungaar Tobiassen, Nuuk, Laut Larsen, Ilulissat, aammalu 50-inik 59-inik ukiullit, Max Audeberg, Tiniteqilaaq, Alkot Zeeb, Uummannaq, Hans Erik Lehmann, Nuuk, Fritz Johansen, Ilulissat, John Eliassen, Ilulissat. Taakku piareeriarpata aallartikkumaarpagut. Aap, tassa aallartussat. Parruullutik naatsumut taakkulu parruullutik aallartussat. Naammassipuutereeriarpata. Arlariusussaapput utoqqaat. Tuukkannanniuttut utoqqasaat nukarliit tikissavagut. 35-inik 49-mut ukiullit. Arnat. Una taaguuseqqaalaarlugu. Tassa arnat inersimasut, angutillu inersimasut, 20-nik 34-nik ukiullit, peqataasut aqqi taaguulerunarpaat aaqqissuisut. Taaguinnginnerani uagut taaguupallassaagut, tassa utoqqasaat nukarliit angutit. 35-ininngaanniit 49-nik ukiullit paarrutissapput tullinnguullutik Vilhelm Egede, Nuuk, 110-mik normulik, Hans Christian Broberg, Ilulissat, 111, Abel Jakobsen, Qaqortoq, 112, Jakob Olsen, Ilulissat, 113, Hans Christian Olsen, Nuuk, Aqqalu, 132, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, 138, Ungaar Tobiassen, Nuuk, 139, taavalu Lars Larsen, Ilulissat, 145. Taavalu aamma parruteqatigissavaat utoqqasaat angajulliit 50-inik 59-inik ukiullit. Tassani peqataassapput Max Audeberg, Tiniteqilaaq, 102-mik normulik, Alkot Zeeb, Uummannaq, 105-imik normulik, Hans Erik Kleemann, Nuuk, 122-mik normulik, Kaalinnguaq Olsvig, Ilulissat, 127-mik normulik, Fritz Johansen, Ilulissat, 131-mik normulik, John Jensen, Ilulissat, 141-mik normulik, kiisalu John Eliassen, Ilulissat, 144-mik normulik. Umiatsiaararsortuni Nuummi ataatsimik ikiuukkusuttumik amigaateqarput. Tassa taakkua parruteqatigiissapput. Ikiuukkusuttoqaruni. Peqataasussat ukua kingulliit aallartussat. Aap, tassa arnat angutillu inersimasut tuukkanniuttut. Aammalu qajartullammanngorniuttut tassa taakkua kingulliussapput. Tassa pissanganartuisa aamma ilaat. Tassa pissanganarnersaat. Suu. Peqataasussarpaalussuupput. Aap. Umiatsiaararsortut Nuummi ataatsimik ikiuussinnaasumik amigaateqarput. Tassa naatsumik perrunnissamut atatillugu umiatsiaat malinnaasarmata. Aaqqissuisut ikiuussinnaasumik umiatsiaarsortumik immaqa pissarsiorput. Aapparruttussat inuttai qiviarutsigit siorna Nuummi tassa tenniseqilaarmiut peqataangaarput qaannamik unammersuarnermut. Inuinngooq marluk. Taavalu Max Audeberg. Umiatsiaarsortunik ikiuussinnaasut. Angusarissorujussuuvoq Nuummi. Taavalu Algot Zeeb. Ikiuussinnaasunik. Sukkasuut ilagivaat aamma. Sillimaniarneq pingaaruteqaqimmat. Ajugaasarnikuuvoq. Hans-Erik Kleemann aamma ajugaasaqattaarpoq Nuummi siorna unammersuarnermi. Aap, aana ataaseq. Kaalinnguaq ataatsimillu. Qajartortartutoqaavoq qangalili inuusuttunnguullunili. Kisianni unikaallanikuunera massakkut. Tassa peqataaqqippoq. Takussavarput qanoq angusaqassanersoq. Fritz Johansen aamma taamatut pissartaasarnikuuvoq 80-ikkut. Qeqqata missaani 90-ikkut aallartinnerani pissartaasarpoq. John Jensen aamma qangali peqataasarnikuuvoq. John Eliasen aamma. Taava Utoqqasaat Nukarliit. Tassa Vilhelm Egede, Hans Christian Broberg, Abel Jakobsen, Jakob Olsen, Hans Christian Olsen, Jakob Peter Enoksen, Ungar Tobiassen, Larsen. Amerlanersaat tassa aamma qajartortartutoqaapput taakkua. Jakob Peter Enoksen ajugaasarnikuuvoq aamma arlaleriarluni. Hans Christian Olsen peqataasarpoq aamma angusarissaarlutik, Ungar Tobiassen aamma. Abeli aamma qangalili peqataajuartarpoq. Pissanganassapput aamma taakku. Ja. Tassa unammisussat ukua aallartussat piariikannerunareeraluarput. Takulaartigit parruffissaq. Aap, tassa. Aap. Tassa una parruffik. Angutit aamma inuusuttuaqqat atugaat. Inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu atugaat. Nuugaarsuup tungaanut. Taava Nuugaarsuup kujataatiginnguani puttaruujariarlugu imaluunniit sanguffigeriarlugu saqqaatigut qaaqqat. Tassani puttarut sanguffissaq, sanguffigeriarlugu Nuussuaata avaqqullugu. Qeqertannguaq tunoqquteriarlugu Nuunnguaq avaqqullugu maanga. Tassa massakkut aallarnissaminut piareersarput Utoqqasaat angutit nukarliit 35-49 ukiullit. Tassaasut Vilhelm Egede, Nuuk, Hans Christian Broberg, Ilulissat, Abel Jakobsen, Qaqortoq, Jakob Olsen, Ilulissat, Hans Christian Olsen, Nuuk, Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, Laurits Larsen, Ilulissat, kiisalu 50-ini 59 ukiullit, Max Audeberg, Tiniteqilaaq, Algot Zeeb, Uummannaq, Hans Henrik Kleemann, Nuuk, Fritz Johansen, Ilulissat, aamma John Eliassen, Ilulissat. Tassa parruttussat piareersimapput. Aamma nakkutilliisussat takusinnaavakka ilai avalereerlutik aamma kingulliit avalersut. aallartitsisoqarnissaa utaqqiinnarparput. Manna oqaluffiup ataa innukkiartoqqippoq kingumut. Qularnanngitsumik ukua pissanganarnerpaanik isiginnaariartut ilaa. Aap. Suu. Piariingajalinnguatsiarmata umiatsiaararsuup iluliaminertami piiaaneranni. Atisi. Aap, tassaana. Taaneqaraangata paatisi. Iluliamerngit anginerusut illikkaatiteraat. Vilhelm Egede, Nuuk. Aqqutissaani. Aqqutissaaniittut. Hans Christian Broberg, Ilulissat. Nå. Hans Christian Broberg. Op. Abel Jakobsen, Qaqortoq. Op. Jakob Olsen, Ilulissat. Jakob Olsen, Ilulissat. Hans Christian Olsen, Nuuk. Op. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Op. Laut Larsen, Ilulissat. Laut Larsen. Laut Larsen, Ilulissat. Peqarpasinngilaq. Massakkut peqataasussat atii. Utoqqasaat angajulliit 50-inik 59-inik ukiullit. Max Audeberg sinteqilaaq. Aap. Algot Zeeb Uummannaq. Aap. Hans Erik Kleemann, Nuuk. Aap. Fritz Johansen, Ilulissat. Aap. Kaalinnguaq ilaaniarsimanngilaat. John Eliassen, Ilulissat. Yes. Eqqoriarpara utoqqaanera ajugassasut. Hans Erik. Fritzilu. Maxilu. Maxi. Utoqqaanerusuni. Ja. Taava annukarliumaani Jakob Peter Enoksen ilimagisinnaavara. Naligiissaariarussi. Aallartissavassi. Tassa aallartilerpaat. Naligeeriarpata. Tassa angallat siulersortaasussaq erfalasulik. Taaka siulersortissarsi aappalaartoqarpoq. Naligiissaariarussi. Puttaqutit nalaannut. Aap. Femmimiit ammut kisitsissaanga. Aallartissoqalerpoq. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap, aallarput. Aakkua tamaat. Tassalu aallarput Vilhelm Jakob Peter Enoksen soorlu. Hans Christian Broberg Ilulissat, Abel Jakobsen Qaqortoq, Hans Christian Olsen Nuuk, Jakob Peter Enoksen Sisimiut, Max Audibert Tiniteqilaaq, Algot Zeeb Uummannaq, Hans Erik Kleemann Nuuk, Fritz Johansen Ilulissat, John Eliassen Ilulissat. Qinngutinik takulaarlugit. Naa, isiginnaartuun. Tassa Hans Erik aammalu Jakob Peter Enoksen. Aqqutaat seqummakunik, seqummakut eqimatta aqqusaariarlugit massakkut unigorpaat. Tassa oqaatigineqarpoq 131 siuttunngortoq. Tassaavorlu 131, tassa Fritz Johansen. Fritz Johansen. 138, tassa Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Taavalu triugallarpoq Hans Christian Olsen, Nuuk. Aap, tassa. Kaallattarfimmut imaluunniit Nuugaarsumut periarunik takussavagut kikkut tassani siulliussanersut. Aap, tassa Hans Christian Olsen Aqqalu Hans Erik Kleemannilu naligiillutik ingerlaarpalupput. Aapparruttu tassa Nuunnguaq avaqqutinngatsiarlugu avannamut tarrikaalerput. Nuugaarsuup tungaanut ingerlaarlutik. Sukkalisaangaatsiarami ilimanarpoq. Aap, sivisuallaanngitsoq piffissaq qaangiuppat Nuugaarsuk tikerikatassagaat. Tassa taakkua parruttut massakkut utimut tikeriarpata unammersuarnermi pissanganarnerpaasartut tassa inersimasut 20-34 ukiullit arnat aamma angutit. Siuttuulluni ingerlaarpaluppoq Fritz Johansen, Ilulissat. Massakkut oqaatigineqarpoq Fritz Johansen. Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Fritz Johansen siulersortaasoq, taavalu Peter Jakob Enoksen, Sisimiut. Uummannaq. Algot Zeeb pingajuuvoq Uummannaq. Vilhelm Egede, Nuuk. Sisamaalluni Vilhelm Egede, Nuumminngaanniit. Tassa imminnut angusaqattaatilereerunarput. Pissanganassaaq tassa. Kina utimut saaqqaassanersoq. Ukulu tikiuteriarpata arnat tuukkannanniuttut 7.34 ukiullit tullinnguutissapput. Piareersalereersinnaagunit tassaasut. Ida Nielsen, Nuuk, Nina Bech Markussen, Nuuk, Berthe Reimer Søholm, Ilulissat, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk, Uiloq Olsen, Qaqortoq, Pia Jensen, internationalit peqataasoq, Karen Maria Jensen, Ilulissat, Fritz Johansen, Aminnguaq Mathiussen, Nuuk, Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, Sorina Broberg, Ilulissat, Angerla A. Olsen, Nuuk, Manumina J. Poulsen, Nuuk, kiisalu Louise Jensen, Ilulissat. Taakku aqqitaaneqartut piareersamisaalereersinnaagunik. Aap, tassa arnat inersimasut tuukkannanniuttussat piareersaqquneqarput. Tassa siulliullutik aallassapput taavalu kingulliullutik angutitaat, angutit inersimasut kingulliullutik parrutissallutik. Tassa taakkua tuukkannanniuttussaapput. Aammalu unammissutit katinnerini, angusat katinnerini angusarissaarnerpaat qajartullammat taaneqartarmata qajartullammanngorniuttussaallutik. Taava Tuukkaq taanna ujamiup nooqutaa Tuukkaq timersoqatigiit kattuffiata tunniuttigarivaa Kalaallit Nunaanni pissartatut akissarsiassaagami. Tassa massakkut parrupput. Angutit utoqqasaat nukarliit. Aamma angutit utoqqasaat 50-ininngaanniit 59-it tungaanut ukiullit. Tassa kingullermik tusarnitsitut Fritz Johansen siulersortaarpaluppoq. Pissanganaq. Angusaqattaarpalukkamik. Aap, oqaatigineqarpoq Fritz Johansen. Startnummer 131, Nuugaarsuk. Tikillugu tassa Puttaqut. Puttaqut sanguffissaq ujaraa qaaqqat tungaanut ingerlalluni tassa Nuugaarsuk saqqaatigut ingerlaarpoq qaaqqat tungaannut. Taava tassanngaanniit Puttaqut ujaruniuk nuussuataa tungaanut tassanngaanniit apuukkiartussaaq apuuttarfimmut. Fritz Johansen. Fritz Johansen apersulaaratsigu oqaluttuarpoq. Tassa qangali unammertuugami peqquteqarluni inuutissarsiutinik aamma peqqutigalugu unikkallarnikuusimalluni aammalu napparsimanikuusimalluni perululluni. Tassa taanna anigorsimagamiuk massakkut peqataaqqippoq alianaarluni aammalu siuttoorpalulluni. Utimut aallarnermi pissanganalaassaaq kikkut siulersortinngussanersut, tassa ilaasa parruttut nukitik aamma sipaartaramikkit apuukkiartornissamut tungaanut. Aap. Soorluuna siulersortaat siuangaatsiarsimasoq. Tassa aqqutaani sikualuit imaluunniit Iluliumi. Appapapi. Aap, Fritz Johansen siuangaatsiarsimavoq. Taava malinnittoq starterneq qassiunerpoq. Soorlumi parnaatigut Jakob Peter Enochseniussasoq. Takusoorlu paartut isiginnaaraanni ilai akuttujaarsuarnik paarput ilai akulikinnerusuni paarlutik. Aamma una ingerlaarfigisaat assut iluarpoq, sapinngisamik illoqarfimmi tamani takuneqarsinnaasunngorlugu ingerlaarfilersimagamikku ilaa. Aap, suu. Ja. Aap, oqaatigineqarpoq. Nummer 3-usoq 105-imi. Tassa Algot Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Aap. Aap, Fritzip. Puttaquk uiagassaq kingulleq uiarsimavaa. Aana umiatsiaminngaanniit assilisami aana Fritz ingerlarsorpoq. Taanneraana apersorakku merseringipasippaa. Siuangaatsiarsimagunarpoq. Pilersaarluarsimassaaq aamma. Aap, ilaa. Tassa. Ja. Imminnut ungasinnginnami parrut apuutilerunik ataatsikkorsuaq tikikaassapput. Aana Fritz. Siumut orlikannerluni, peqikannerluni akuttujaani paarpoq. Aaku malittaasa Puttaqu uiakaavaat. Apeqqutaassaaq kina sipaarsimanersoq nukimminik. Qujanaqaaq aamma sila atoruminarmat ila. Aap. Kaaleeraq. Taamaappoq. Qujanaqaaq anorleranilu siallinngimmat. Tassa umiatsiaminngaanniit assiliisat isiginnaaginnarlugit paasinarpoq. Imaq aalalaartoq. Suu. Kisianni taamaakkaangami sukkanernerusarpoq. Immap imisaarneri iluatseqattaarlugit. Ukua malinnitsigunarpai siulerisuunnguarlutik ingerlaarujoorput. Tassa massakkut unammissutigineqartoq tassaavoq naatsumik parrunneq. Paasivagut kingulliit naapertorlugit Fritzi siuangaatsiarsimavoq. Tassa Kaaleeqqap soorlu eqqaareerai ilimanarluareertoq. Fritz Johansen Ilulissaninngaanneersoq. Ilaana ingerlaarluartorsuupput. Pissanganat. Immaqa uku ilaasa nukitisipaaraat. Taamaalluarsinnaavoq. Assitigut ilaatigut takuneqarsinnaavoq. Ilulissat talittarfiat nalaa tungaa. Aamma isiginnaartut. Tassa pingasut qeqqaliivissoq aallarput. Tassa minut 15 missaani ingerlareerput. Eqqoriagarpara tassa utoqqaanerit ajugaalerunarput. Kaaleerapajuk. Tassa aallartikkattali aamma taanna illit qanoq kattuffianniit ataqqinaammik ilaasortaavutit, taavalu aamma nammineq illit qajartortartuusimallutit. Aap. Qajartortarneq aallukkakku qanoq ippa? Tassa aallaqqaammut soorunami aallarteqqaaratta nalorsarpugut, ima, nalorsarpunga. Aammalu paarneq pivallaarnagu kinngusaqattaarneq makinniarsariga taanna siullermik aallussimallugu. Aanalu umiatsiaararsoq. Taava kingusinnerulaartukkut. Siultuat nuivoq. Paarneq sungiukkiartorsimavara taavalu sukkanerit ilagisalerlugit. Nuunnguakkut nuisoralerunarpoq. Aana angallat siulersortaasoq Nuunnguaq qaangereerlugu apuuffiup tungaanut ingerlavoq. Tassa imaappoq Fritz Johansen Nuunnguakkut nuiliivissaaq. Tassa Fritz Johansen nunaqarfimmi Ilimanaminngaanneersoq Ilulissat eqqaaniittoq tassanngaanneerpoq. Taavalu meeraagallarami qajartoqquneqannginnamik karsinik aalisakkanut alertartunik katiterillutik qaanniortarsimapput. Aana nuivoq Fritz Johansen, Ilulissat. Sikualui akornisigut sukkalisaavilluni ilani katangaatsiarsimagunarlugit apukkiartorpoq angutini utoqqasaani 50-ininngaanniit 59-ini ukiulinni peqataalluni. Taakkalu siulliulluni nuivoq Fritz Johansen, Ilulissat. Ilani kataatingaatsiarsimallugit. Angutini inuusuttuni ilaasimasuuguni immaqa aamma angusarissaarsimassagaluarpoq. Ilumoorputit. Tassa qanga pissartaasarnini uppernarseqqissinnaasimagaluarpaa immaqa. Aana sukkasoorujussuarmik tikisartorpoq. Aap, Fritz Johansen. Nuunnumi taaneqartartoq eqqaamavara. Aap. Paatini qullariarlugit kaavitippai. Aamma aana tullia. Tullersortaa apuukkiartorpoq, nummer qassimi taava. Aanalu aamma tikisartorpoq, startnummer 138, Jakob Peter Enoksen. Aap, tassa ilimagisara aamma. Angutini utoqqasaat nukarlerni peqataasoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut, tassa taakkunani inuusunnerni pissartanngoraluttuarluni tikisartorpoq. Aap. Naa isiginnaartuun. Kisianni tassa utoqqasaat nukarliit utoqqaanerusunik ajorsarput. Jakob Peter Enoksen, Sisimiuninngaanneersoq, utoqqasaat nukarlerni pissartanngorpoq. Taava aakkua tulleriiaaginnarlutik nuioraapput Nuunnguaminngaanniit tulleriiaaginnarlutik qajartortut sisamat apuunniupput. Siulleq normua ersinnginnami kisianni tuujumaarpoq Max. Aap. Imaassinnaavoq una siulleq aallakkoortip immaqa. Aallakkoortiorpasippoq. Taavalu Max. Utoqqasaani angajullerni Itiniseqilaaminngaanneersoq Max Audefert aamma apuuppoq, taavalu Hans Kleemann Nuumminngaanneersoq aamma apuulluni. Aappaluttoq. Tassa 110. Wilhelm Egede. Wilhelm Egede, Hans Ratsaing. 112, Abel Jakobsen. Aaku aamma marluk imminnut qanittuararsuullutik apuukkiartorput. Nummer 32, tassa Hans Christian Olsen, taavalu Hans Erik Kleemann. Tulleriiginnarlutik tikipput. Taavalu 144, tassa John Eliasen, Ilulissat. Aap, John Eliasen, Ilulissat, apuuppoq. Aap, takanna. Imminnut oqaluuterujoorput, alianaarsimassapput. Immaqa eqqartuillattaarpoq qaangingajappakkit. Suu. Immaqaluunniit taleraannerulersoorakku. Sikutakasi aqqutalugisoorakku. Aap, aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqalerunnarsooq angusat. Ataatsikkut tikeraarmat normui takusinnaannginnatsigit uagut. Normui angusaat aamma taamaalilluta. Arnat taakaniuttussat piareersarneranni nalugatsigit kikkut normu qassiusimanersut. 35-49 kisianni ajugaasut ukiuninni angutit utoqqasaannukarlutik. Nalunngilagut. Normu etsinngorpoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Aap. Toonngorpoq Vilhelm Egede, Nuuk. Aap. Trenngorluni Abel Jakobsen, Qaqortoq. Ajoruni. Firenngorpoq Hans Christian Broberg, Ilulissat. Feminngorpoq Hans Christian Olsen, Nuuk. Taava utoqqasaat angajullerni 50-ini 59-ini ukiulinni pissartanngorpoq Fritz Johansen, Ilulissat. Toonngorpoq Algot Zeeb, Uummannaq. Aap. Trenngorluni Max Audeberg, Tiniteqilaaq. Aap. Firenngorluni Hans Erik Kleemann, Nuuk. Nummer feminngorluni John Eliasen, Ilulissat. Maannalu arnat taakaniuttut piareersarput. Aap, tassa utoqqasaannukarluit 35-49 ukiullit pissartanngorpoq Jakob Peter Enoksen, Sisimiut. Toonngorluni Vilhelm Egede, Nuuk. Trenngorluni Abel Jakobsen, Qaqortoq. Fireerluni Hans Christian Broberg, Ilulissat. Femmiulluni Hans Christian Olsen, Nuuk. Nina Bech Markussen, Nuuk. Berthe Reimer Søholm, Ilulissat. Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk. Uiloq Olsen, Qaqortoq. Pia Jensen, internationalimik peqataasoq. Karen Maja Jensen, Ilulissat. Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Sorina Broberg, Ilulissat. Angerlaq A. Olsen, Nuuk. Manu Minna J. Poulsen, Nuuk. Louisa Jensen, Ilulissat. Maren Jensen, Ilulissat. Piareeriarpata. Tassa taakkunani unammisussat ilaqutariit aamma assersuutigalugu Angerlaq A. Olsen. Aap. Ivinnguaq Ane A. Olsen. Ilaqutariipput. Aap. Tassa. Tassa Angerlaq 1978-imi inunngorpoq. Taavalu arnanut inersimasunut unammillaqattaarluni, aammalu ajugaasaqattaarluni. Aammalu qajartullammanngortarluni. Taava siornaallu paniat Ivinnguaq Ane A. Olsen. Aamma ajugaasarpoq inuusuttuaraasimini. Taava massakkut arnanut inersimasunut unammillerpoq. Tassa immikkut, tassa ilaasussanngorluni ilaa. Aap. Ja. Tassa tuukkannanniuttunut ilaagami. Taava kinngusaqattaarnermi aamma ajugaalluni. Tassa imaappoq pointitigut anaanani angoreerpaa. Pissanganassaaq arnaata massakkut parrunnermi angusinnaaneraa panini. Tassa unammersuarnialerunarput ilaa. Aap. Pissanganassaaq. Suu, pissanganassaaq. Ja. Ukumi sinneri peqataasussat qanoq inissisimasinnaagunarpat? Ida Nielsenip aatsaat peqataanera ilisimalerpara tassami aatsaat takuara. Kinngusaqattaallaqqissorujussuuvoq kisianni naluara qanoq paarluni innersoq, qanoq issanersoq. Pia Jensenikkut Karin Mariakkut qajartortartutoqaat meeraallutilli. Qanoq ikkumaarnerpa aamma taakkua. Pissanganaq. Aap. Tassa aatsaannguaq taagorneqartut arnat inersimasut tuukkannanniuttussat tassa timersoqatigiit kattuffiata Kalaallit Nunaanni pissartanngortunut tunniuttagaa inersimasunut. Taava aamma taakku qajartorlammanngorniupput pointit angusat katinnerisigut pointerissornerisigut kina pointikkaanersaanersoq apeqqutaalluni. Pissanganaq. Tassa tamatigoortut soorlu kinngusaqattaarsinnaasut, allunaaqattaarsinnaasut, parrunnermi angusarissaarsinnaasut tamakku. Saaqqusersornermi tamani angusarissut ilimanarnerpaajusarput qajartorlammanngornissaat. Qularnanngitsumik aamma sapinngisamik unammissutissat tamaasa imaluunniit tamakkingajallugit pointeqarfigissallugit pingaaruteqartaava? Aap, pingaaruteqarpoq taanna. Tamatigoortuuneq taavalu pikkorissuuneq. Soorlu aamma ilaatigut taatsiarpat unammeqataasut ilaat soorlu parrunnermik kakkattorujussuusarput. Immaqalu ilaat kinngusaqattaarnermut. Aap. Tassa taakku unammissutit amerlanerit ilaaffigigaanni angusarissaaraanni qaninnerpaasarpoq imaat qajartorlammanngornissaat. Soorlu parrunnerinnarmut peqataagaanni taavalu immaqa ajugaasaqattaarlugu tassani kisianni alla ajugaanngikkaluarluni angusarissaartoq aammalu timersuutinut amerlanernik peqataalluni angusarissaartoq imaassinnaavoq taanna qajartorlammanngortoq. Pissanganassooq taava ullumikkut uku unamminerit naammassippata akissarsititsinissat qanoq ingerlanneqassanersut ippassaq unnukkut. Aap. Kinguaattoortoqarnera pissutigalugu. Unnukkut aatsaat akissarsititsisoqarami. Aap. Alianaavipput akissarsiitsimmata meeqqat akissarsigaangata angajoqqaavi paggatsitsisarami. Aap. Taava mitaarlutik aamma qitittarlutik. Assakaalaanngikkaangami nunami. Kisianni tassa naatsumik parrunneq naammassippat allunaariaqattaarneq eqqartulaarumaarpagut. Aap, allunaariaqattaarnermi angusat. Suu, tamakkiisut. Tassa hallimi ulluni marlunni allunaariaqattaartoqareermat inerneri pissarsiareernikuuagut. Ja. Unammisussat. Piarinnguatsiarmata. Atit taagussavagut. 20-nit 34 ukiullit. Arnat. Siullermik startnummer 64, Ida Nielsen, Pellin Qullartuuni, torrak. Nina Bech Markussen, Nuuk, startnummer 67. Birthe Søholm. Berti Søholm, Ilulissat. Ivinnguaq Ane A. Olsen, Nuuk. Uiloq Olsen, Qaqortoq. Pia Jensen, International. Karen Maria Jensen, Ilulissat. Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Sorine Broberg, Ilulissat. Angerlaq A. Olsen, Nuuk. Manumina J. Poulsen, Nuuk. Louise Jensen, Ilulissat. Maren Jensen, Ilulissat. Maren Jensen. Ilulissat. Umiatsiaararsortup Inga illikkareerpagu. Uku erfalasuusannguit nalaanut sanileriaassinnaagussi aallartissavatsigit. Aap, tassa massakkut Iluliamernit illikartinneqareermata parruttussat inissaminnut inissipput, erninnannguaq aallartinneqassallutik. Tassa arnat inersimasut 20-ninngaanniit 34 ukiullit naatsumut parrullutik aallaraluttualerput. Pissanganassaaq kinamitaava. Takanna imminut qiimmassarlutik nilliaqattaarput. Una illikarunarami. Aap. Naligeeriarussi. Femiminngaanniit. Aap, aallartinneqalerput. Siulersortaasussaq erfalasoqarpoq. Aap, Nuunnguup avataata-tungaaniippoq angallat siulersortaasussaq erfalasulik. Aallartilerpunga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Aap. Arnat inersimasut tuukkannanniuttut aallarput. Aana Ida Nielsen siuarpoq. Pissanganaq. Assa. Nummer qassiuna? Avalleq, siulliit avalleq. Siulliit. 76. 76. Berti R. Søholm, Ilulissat. Aappaa Idaassaa immaqa. Oortartaqannguatsiarpoq. Siullinngortoq. Assi. 78. Ivinnguaq Ane. A. Olsen. Inuusuttuarartaat immaqa. 78, 76. 78, 76, Berti R. Søholm, Ilulissat. Pissanganaq. Tassa Angerlap pissartaanini illersorniartussaavaa siornaallu ajugaanikuugami. Angerlaq qanoq normuqarpa? Nummer 86. Akua. Sikualuit inuuniaminaaluit akornanni pupput. Tassa kalerriunneqarpoq Ivinnguaq Ane. Iluliarrajup akornanni soorlu akornuteqalaarpasittoq uggornaq. Kisianni tassa taamaappoq pinngortitaq. Taamaakkami. Aana. Ivinnguaq Ane aana. Takusinnaavarput tassa. Iluliusa akornanni sangusaqattaarluni. Attuuttoortarlunilu. Iita. Iitaagunarpoq una sanianiittoq. Naa, aana Iita siuarsimavoq, Iitaagunarpoq immaqa. Aat. Naamik, qassimi normulik? Iitaataannguaq Ivinnguaq. Aap, aap. Aana femmertaqarpoq. Immaqa 85, aat. Tassa unammisut ilaasa normui ersigunnaartoortaramik. Aana Angerlaq ilaa. Aat. Ilaa. Aana Iita. Aap. Iluliaminaaluit amerlanerit qaangerpaat. Ja, hallo. Una anersuutinnguaq. Isiginnaartut malinnaasullu nunami. Annissisoqaliivikkami, annissiliivippata eqqissisimaalaarisi. Sillimalaarisi. Eqqissilaarit. Aap, tassa assiin takusinnaasutut marluk siuarput. Aap. Tassa assili suninngaa nalunaarutigineqarpoq. Puttaqut nalunaaqutsersuut Iluliamerngup attataralugu ingerlakkaa. Angerlaq A. Olsen. Tassa pissartaanini illersorlugu ingerlaartoq siulersortaarpaluppoq. Tassa utoqqasaanut ilaasussaagaluarluni arnanut inersimasunut tuukkannanniuttunut peqataagami siulersortaavoq. Soorluuna inuusuttuarartaat tulliorpasittoq. Aap, Ivinnguaq nummer 4-aallarpoq. Startnummer 86, aammalu startnummer 85, aammalu startnummer 64. Naligiippaluttupilussuupput ukuuppullu Angerlaq A. Olsen, Sooruna Broberg, aammalu Ida Nielsen. Aap. Tassa ingiaqatigiinnangajallutik ingerlaarpalupput Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq aammalu pissartaanerminik illersuisoq taanna siulersortaavoq, taava malisugaannarneqarluni Sørine Broberg Ilulissaninngaanniit. Taavalu pingajuattut Ida Nielsen. Ivinnguaq Ane Olsen. Taavalu inuusuttuarartaat Ivinnguaq Ane A. Olsen nummer 4-rpaluppoq massakkumut. Pissanganaq. Aajuku ingerlarsorsuataarput. Aap. Angerlaq siuttuulluni. Tassa siulersortit sisamarpalupput Angerlaq siulliumaarluni. Tassa takuneqarsinnaavoq imaq sarfartoq qaannat. Aqukkumilaalaartarpoq sarfartuni aamma qaannat. Ilusaa apeqqutaalluni. Kisianni assut uku assit isigiinnarlugit alutornat nuanneq. Aap, suu. Ilaa, kulturitsinni ilaalluinnartoq qajaq qanoq tunniussisinnaatigisoq takusinnaallugu. Aap, suu. Inuusuttuarartaat Ivinnguaq nummer 3-nngorsimavoq. Tassa immaqa siulliusumut angumanniarsarivoq. Tassa. Anaanani ajugaaffiginiarsarivaa. Taamatut imminut malisugaannassagunik ataatsikukanneq apuuttussaassapput. Sørine Broberg Ilulissat malinnaalluartorujussuarpasippoq aamma Angerlamut. Unammisut aallaqqaarneraniit massakkut 10 minutsit sinnilaarlugit ingerlareerput. Aap. Tassa takusinnaagatsitut Angerlaq A. Olsen aammalu Broberg, Sørine Broberg, ujorpasippoq. Malinnavillutik ingerlaarput. Ivinnguaq. Taavalu Ivinnguaq malinnaalluni aamma. Aap, oqaatigineqarpoq nummer 64, nummer 2-oqasoq, tassa Ida Nielsen. Angerlaq malinnavillugu angerlasimassaaq taava. Aakkua. Angerlaq kingumut qiviallattaavoq. Aap. Tunuaniip Ida Nielsen. Tassa Angerlaq ippassaq naapikkakku oqarami ujalluminik, tallimanik ujalluminik ippinniorluni qanoq ikkumaarnerpoq. Kingulleroq kaajallattussaq kaajallappoq. Startnummer 82, Aminnguaq Mathiussen. Kingulleroq, startnummer 82, Aminnguaq Mathiussen. Kaajallaffissakkut kaajallappoq. Anorsaanngualaaleriarami nillertikkami. Appapapi. Aap, tassa takusinnaavugut asseq assimi ingerlaartut. Arnat inersimasut tuukkunnanniuttut. Aak, siulersortaa-, siulersortaavoq Angerlaq A. Olsen. Nuumminngaanneersoq, qullitsigalugu Ida, siuttuugallarpoq. Ida Nielsen. Angerlaq A. Olsen. Nuumminngaanneersoq. Tullersortaagallarlunilu Ida Nielsen. Pingajuullunilu Sørine Broberg. Aap, pingajoorpaluppoq Sørine Broberg Ilulissaninngaanniit. Tassa siulliit pingasut imminnut maliinnavipput. Angerlaq. Angerlap nakkutigeqqissaarunarpaa tunumini qanillineqarnissani. qajartorluni nakkutiginarunartorujussuupput Ilulissat saneqquanissaat. Ilaqartarami aamma akimut ersitsunik. Tassa taakkua eqqornerussagassaapput. Tassa taakkua siulersortaasut Angerlaq aamma Iita. Taakku malinnaavipput. Tikilerneranni qanoq pisoqariataannaavoq. Tassa Iitap Angerlaq qanittuararsuanngorpaluppaa. Umiatsiaararsortup erfalasua. Ungasiunnaarsimavoq. Sukkaniuttut. Tassa angallat siulersortaasoq takusinnaanngorparput. Nuunnguup tungaanut ingerlasoq. Tassa malisungaannarsimassavaa. Tassanilu siuttuusut. Marluk Angerlaq A. Olsen aammalu Ida Nielsen imminnut qanittuararsuummata oqaatigisinnaavarput apuunniarneranni pissanganarsinnaasoq. Aap, tassa. Paartut siulliit takusinnaannguliivissavagut. Siulliit uku marluk imminnut qanittuararsuupput. Aap, Angerlaq taavalu Ida imminnut qanittuararsuullutik ingerlaarpalupput. Pissanganassaaq apuutiliivinnarminni qanoq inissikkumaarnersut. Sila. Soorlumi takusinnaanngorigut. Suu. Qanittuararsuullutik imminnut ingerlaarput. Nuipput. Aikkua siulliit. Tamarmik paarnera ilungersorpasinnerulersimavoq. Tassa Iitap Angerlaq saneqquteriaraluarsimagamiuk. Imminnut qanittuararsuullutik tikikkiartorput. Tassa apuunniutilereerpasipput. Iitap saneqqunniarsarivaa Angerlaq. Iita sukataartupilussuuvoq. Aap. Aana soorlumi saneqqutileraa. Pissanganaq. Tassa apuunniupput. Iita ilungersortorujussuanngorpoq. Sukatsikkiartorpoq. Apuulluinnalerput. Tassa. Angerlaq A. Olsen. Iita. Kinguatungaannguanilu. Soorlu. Ida Nielsen. Tunniutiinnartoq. Aap, tassa Angerlaq A. Olsen. Arnani inersimasuni pissartanngorpoq. Naatsigut parrunnarmi nunatsinni pissartanngorluni normu 2-uvoq. Ida Nielsen. Taakku tamarmik Nuumminngaanneerput. Taava aamma tullii. 3-4-nngorniullutik aamma apuunniupput. Ivinnguaq Aani, Sofia Rosalu. Tassa. Ivinnguaq Ane inuusuttuaraq Angerlakkut paniat tassa normu 3-nngorluni apuuppoq. Ivinnguaq Ane A. Olsen. Nummer 4-llunilu Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 4-aavoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Tassa arnat inersimasut tuukkannanniuttut. Markussen. Tuukkannanniuttut. Siulliit sisamat apuupput. Taava tullinnguuppaluppoq Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq aamma. Kinguatungaaniipporlu Soorina Broberg, Ilulissat. Nina Bech Markussen massakkut apuulluinnarpoq nummer 5-ulluni. Taava Soorina Broberg, Ilulissat, nummer 6. Aamma tulleriiaaginnavilluni tassa. Nina Bech Markussen. Aap, Nina Bech Markussen nummer 5-inngorluni apuuppoq. Apuutilerpoq. Imaluunniit apuuppoq. Nummer 6-iulluni apuutilerpoq Soorina Broberg. Nummer 6-iuvoq Soorina Broberg, Ilulissat. Apuulluinnalerpoq. Aanalu apuuppoq. Tassa tulleriiaaginnaavillutik apuussorput. Apuuttussaq. Naligiipput. Apuunniupput aaku nummer 7-nngorniullutik. Nummer 7-iulluni apuup. Louise Jensen, nummer 7-nngorpoq. Louise Jensen, Ilulissat, 7-nngorpoq. Uiloq Olsen. Uiloq Olsen, Qaqortoq, nummer 8-nngorpoq. Nummer 9-ulluni apuukkiartorpoq Aminnguaq Mathiussen. Nummer 9-ulluni Aminnguaq Mathiussen, Nuuk. Nummer 10. Tulliit apuunniupput. Nummer 10. Pia Jensen aamma apuuppoq. Pia Jensen. 10. Aap, tassa taakku tulleriiaaginnavissullutik apuussorput. Suli marlussunnguussapput immaqa apuuttussat. Tassa Angerlaq angusingajalluinnaraluarluni malinnitta tikiliivillutillu tunniutiinnarami. Taanna aamma utoqqusaartartik suli inoorunarpaat. Iitap angungajaavikkaluarsinnarlugu naggataatigut paatini parallaataa tassa tunniutiinnarluni nalunaarpoq ila. Suu. Kisianni qungujunasorujussuuvoq. Nuunnguarlu suli tikinnagu angoriaqattaartarsimagaluarpaa. Ja. Itigartaqattaarlugu. Immaqa maluginiarpara aamma Iitap ingerlaarnermini Angerlaq anguniarsaralugu sikuta ila aputallukkaluarpaa immaqa. Aap. Qaangerusukkaluarlugu kisianni. Aap. Kusanaq taamatut apuunnermini imminnut pissusilersortarnerat. Aap. Ja. Tassa taamaappoq. Sila nillataannguarami. Taamaakkaluartoq inuppaalussuaqarpoq manna eqqarput. Apuukkiartortoqarpoq. Startnummer qassimi taava? Qassi? 93. Tassa Manumina J. Poulsen, Nuuk. Apuukkiartorput Manumina J. Poulsen aammalu Paninnguaq Olsvig. Paninnguaq Olsvig. Tunuatungaaniipporlu Karen Marie Jensen, Ilulissat. Karen Marie Jensen, Ilulissat. Uani paninnguartaqanngillat. Immaqa nakkutilliisoq. 87. Nuuk. Manumina Poulsen apuuppoq. Aap, Manumina Poulsen apuuppoq. Taava immaqa Karen Marie immaqa. 81. Ja. Karen Marie. Apuutilerporlu Karen Maria Jensen, Ilulissat. Aap. Apuullualaassaaq Karen Marie ilummut. Jensen. Apuuppoq. Unammisut aallaqqaarnerani tassa immaqa 25 minutsit ingerlaneriinnaani apuussoramik, massakkut halv timinngorpoq. Akunnerup affaa ingerlareerpoq. Suli amigaateqalaassavit soorlu.